mơguah ƀing ƀuôn sang khăp ƀing tơlơi mơdung đĭ kơ tơlơi yet lĕ, ră ruai kơ grăp mơnit mông, kơ mơthưr kơ ană čar kơmar ta tŭ čang rơmang, lĕ tŭ lĕ anih čưh, lĕ kơnăp mĕt wa. Anŭn kâo ƀuh ră anai anŭn dleh mơ̆, ayŏng adơi mĕt wa ta, anai ană tring ta ră anai lĕ tŭ anih čưh Thái Lan anai ta ƀuh, ƀuh lu, lu ta kơ tơlơi rŭng. Leh dơ̆ng pơ tơlơi ngă tơdruă, leh dơ̆ng tơlơi mơ̆ng đĭ mơ̆ng trang mạng xã hội anai lĕ ta ƀuh anŭn dleh mơ̆n, yua hơget lĕ ta kơƀah mơ̆ng tơlơi thâo hluh, ta kơƀah mơ̆ng tơlơi thâo krăn kơ ta pô, yua hơget ta đuaĭ čar arăng. Anŭn anai ta thâo leh ta đuaĭ čar arăng. Tui kơ ta ră anai ta tŭ čih arăng yap ta mơnuih tị nạn. Brơi ta thâo tị nạn hơget ta kiăng tŭ tị nạn mơ̆n ƀah. Yua hơget lĕ blung hlâo kâo kiăng ră ruai tơlơi anai lĕ, yua ta kơ ƀuh mơ̆ng trang mạng xã hội anai lĕ dơ̆ng ayŏng adơi ta, dơ̆ng kơnung djuai ta, dơ̆ng plơi pla ta, pơđăng nao rai rup pô dih, ƀôdah rup pô anai, ƀôdah mưč pô anai, ƀôdah ñik pô dih. Anŭn ñu ƀu thâo ôh kơ ñu dŏ ƀơi anai đuaĭ yua kơ hlơi. Ta dŏ anih anai ih thâo laih. Ta dŏ Yuan pia tị nạn. Hlơi ta kơnang, mrô sa ta kơnang UN, mrô dua ta kơnang luật sư. Anai ñu luật sư dah bruă kơ̆t ta kơnang lĕ. Mơ̆ ngă prăk ôh mĕt wa ƀuôn sang. Hă dah ih hmâo bruă hăng cộng đồng ih tơ mơ̆. Ƀôdah ih hmâo bruă hăng ayŏng adơi ih pô ih ƀu dưi pơkra ôh. Ih nao dưi pơ luật sư. Luật sư ih dưi pơkra. Anai anŭn kâo ƀu kiăng nêu dah đĭ anăn rup kơ ñu ôh, brơi ñu hlơi lăng mơ̆ng trang mạng tơ ih ƀuh. Yua mơ̆ng ta ƀu thâo klă ôh, yua ta ƀu thâo krăn ôh, ta dŏ pơ čar Thái dŏ yua hơget. Ta đuaĭ mơ̆ng plơi pla đuaĭ yua kơ hlơi. Anai lĕ ƀuh rup pô anai đang pô dih, pô dih, đang pô dih, pô dih, đang pô dih, kơ pô pơčah mơ̆ng trang mạng yơh. Bruă anet, bruă prŏng ta pơanet hĭ, bruă anet ta brơi pơleh hĭ. Anŭn kah ñu thâo jing mơnuih. Anŭn ră anai ta pih păng bruă trang mạng xã hội lĕ ƀu djơ̆ arăng tơm hơčô kơ ta. Ƀôdah tơm kơ pô dih arăng brơi pih păng phung djuai mơnuih. Samơ̆ pih păng khua djuai mơnuih ta ngă rơkiao hnong hiư̆m pă. Arăng pơmĭn kơ ta sa čô mơnuih. Arăng yap ta ơi arăng laih. Ama arăng laih. Anŭn kâo kiăng ră ruai mơ̆, jing kâo anŭn kâo ƀuh. Anŭn lu mơ̆ng arăng lĕ kâo yua hơget ih, yua mơ̆ lư, ƀôdah, yua mơ̆ lư, ƀôdah tơi. Ih ƀuh mơ̆n gŏp ih tơ anŭn yua hơget ih kiăng lĕ. Yua tơlơi lĕ, mĕt wa ƀuôn sang ah. Pih păng bruă mơnuih ta tŭ hmâo tơlơi pơmĭn. Tơdah tơ arăng lĕ, tơ kâo anŭn lĕ lĕ hiư̆m pă, ñu tơlơi ah. Yua hơget lĕ lĕ. Tơdah kâo lĕ lĕ kâo hmâo lĕ kâo pô. Kâo brơi luật sư ñu hiăp tơm mĕt wa. Tơ anŭn. Ñu hiăp tơm ñu, hiư̆m prăk bruă kơ ñu. Kâo ƀuh arăng găn mơ̆, kơ tơlơi ñu đang đĭ ƀôdah ñu hmâo bruă pô anai, bruă pô dih, ñu ƀu thâo pơkra ôh či. Tăp năng kiăng pơkra laih. Ƀu thâo jing ôh. Hiư̆m pă ta nao. Ta nao kơ luật sư yơh. Yua anŭn ta hơdip ƀơi anai brơi ta thâo. Ayŏng adơi mĕt wa. Ană tring, ta dŏ anih čưh Thái Lan anai. Anai ta lĕ ta kiăng dŏ mơnuih tơpul kah ta thâo. Anai dŏ mơnuih tơpul ƀu thâo jĕ giăm ôh. Thâo mă, nao mă bruă Thái, lĕ pơ sang, mă bruă Thái, lĕ pơ sang. Pưp tơlơi kơnăp tăm ta pưp arăng mưč mač. Pưp arăng yang sat ñu čŭt ta pơngă ta ayŏng adơi hiư̆m pă. Ta nao lĕ pơkŏn yơh. Anŭn yơh. Nao lĕ pơkŏn hiư̆m pă. Tŭ tơi pơpơhañ pơmlâo kơ ta pô. Arăng ƀu thâo ôh bruă ta lĕ ngă djơ̆ samơ̆ mơnuih pơkŏn lăng ta ñu ƀu thâo ôh. Anŭn mơnuih pơkŏn ñu lăng ta hiư̆m pă, ih, pô anai ama anai anai, ih, pô anai ơi anai anai, anŭn lĕ kơ ta, anai yơh. Jing ta lĕ, ta thâo lĕ ta pô ñu arăng lĕ ta mơnuih soh. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ta ƀu hmâo mơnuih soh yua hơget ta ƀu thâo ĕp luật sư lĕ. Ta dŏ plơi pla ta yua ta kiăng luật sư lĕ ta lui prăk. Samơ̆ ta dŏ pơ Thái arăng pia mơnuih tị nạn ñu ƀu ngă prăk ôh. Luật sư bào chữa kơ ta, luật sư ngă kơ ta ñu free đôč, ƀu ngă prăk ôh. Yua dah bruă mơ̆ng cộng đồng mơnuih tị nạn. Mơ̆ng ta anai yơh, ta kơnang mrô sa luật sư, tŭm văn phòng luật sư. Arăng kơñăm djru pơ kơ ta. Yua anŭn yơh kâo ƀuh ta tơlơi mơ̆, ƀing mơ̆ng plơi Việt Nam tơña ră kơ kâo mơ̆, tơña pô anai hiư̆m pă ñu, pô anai hiư̆m pă ñu, kâo lĕ kơ kiăng thâo ayŏng adơi mĕt wa, ih tơña wĭt kơ ñu. Kâo lĕ kâo đuaĭ, anai lĕ kâo dŏ ƀơi anih čưh Thái Lan, ƀu djơ̆ kâo kiăng hyu hmư̆ bruă kơđi anai, ƀôdah kâo kiăng kơđi dih ôh. Brơi thâo mơ̆ ñu mơ̆n kơ ñu pô, tơdah ñu kiăng. Luật sư hmâo laih. Lu arăng găn tao găn ñu, găn pô dih, lăng pô dih, pô dih, hil pô dih, hiư̆m pă thâo jing lĕ. Anŭn yơh ta dŏ anih anai, Kâo ƀlĕ hơdrong hmei dŏ pơ Thái anai lu ayŏng adơi ñu khŏ jing hưt yơh 2025 anai. Yua hơget lĕ. Tơlơi tah wê tơlơi đaŏ dleh mơ̆n. Yua hơget dleh lĕ. Mơnuih tăm pah đôč đaŏ. Đa hmâo tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ƀơi lĕ djă ƀơi rơdia. Ƀu hră bă kơƀang tăm. Samơ̆ ƀu lăng ôh. Kiăng tơ kơ pô kiăng. Anai thâo laih lŏn ala anai. Djơ̆ anih, anai tơlơi hŏk mơak, anih tơlơi lông lăng. Samơ̆ tơlơi lông lăng ta đơ sĕt hiư̆m pă. Ta rŭng hĭ. Tơdah kâo hmâo bruă pô hlơi. Tơdah kâo pô, kâo mơ̆ lĕ arăng kâo pô, kâo hmâo bruă pô hlơi kâo nao trực tiếp pơ sang kơ ñu. Tơdah ñu kơ ñu, ta nao pơ sang hiư̆m pă. Ta nao hơtiă mơkăn. Tơnăn kah ñu găl. Anai hmâo bruă anet đăng đĭ mơ̆. Bruă pơhil sang anŏ đăng đĭ mơ̆. Bruă pơhil ayŏng adơi đăng đĭ mơ̆. Bruă pơčut tơdruă đăng mơ̆. Ih ƀuh yơh. Hơget tŭ yua. Anai ñu tơlơi hŏk kơ čô ñu ih thâo đĭ mơ̆ng djă điện thoại anŭn ayŏng adơi. Kâo ƀu djơ̆ jing mơnuih tơ anŭn ƀiă tơ. Kâo jing dih arăng lĕ ta asâo Yuan, lĕ arăng lĕ ta kơ mă bruă kơ arăng. Hơget tŭ yua ta. Pap ñu kơ ană ƀiă ta. Ta anai gih kơ dih, ta djai ta tha anai yơh. Samơ̆ ană ƀiă ta Yuan ƀiă ta mang tiếng nanao. Ơ, yua ƀôn sang. Anai ih ƀuh bĕ. Bruă anai sui biă mă kâo ƀu kiăng ră đĭ ôh. Hrơi tăm brơi, blan tăm brơi, ih ƀuh laih hrơi tăm brơi, bruă pă mơ̆ hrơi anai. Kơ bruă tui lĕ tơ Maju, laih hăng mă tơ Runi, laih dơ̆ng hăng kơnai mă Sơn, hmâo bruă ih ƀuh mơ̆, kơ tơlơi ñu đăng. Ƀuh mơ̆ kâo khă, kâo ƀu hmâo chia sẻ video anŭn kơnơ̆ng kâo pơhiăp, kâo hiăp trực tiếp kơ ñu đôč. Kâo lĕ kơ ñu abih bang bruă tơm anŭn yơh, tơ ih đăng, anŭn kâo lĕ. Hơget ƀing ih hiăp ƀing arăng thâo abih. Anŭn kâo iâu tơ ñu, laih dơ̆ng pơmơak hĭ, pơmă tơngan tlâo čô ayŏng adơi kơ ñu. Tŏ mơ̆ng anai pơ anăp kâo hmâo mơsĕ anŭn tah. Yua dah hơget lĕ. Kâo biă mă dah Maju ñu dŏ pơ sang lĕ anŭn ƀu hmâo bruă mơsĕ anŭn yua hơget ñu mă bruă ataih mơ̆n. Kâo hiăp mơ̆ng điện thoại ñu kăn, tơlơi kiăng ñu glĕ, ñu kăn dŏ glĕ yua dah čô Thái ñu lĕ ka ƀu brơi prăk ôh yua anŭn hmâo bruă ñu pơhil khăp ñu pơđăng anai rê anai kơ ñu. Dleh mơ̆n. Yua hơget lĕ, yua đăng anai yua soh mơ̆ng tơlơi pơhiăp, ayŏng adơi met wa. Đa pơhiăp tơ anai, đa pơhiăp tơ adih. Ƀu hmâo lĕ pơčŏk soh sa đôč yơh. Tơdah ñu thâo ôh pô anai hiăp, đa hiăp, đa hiăp. Ñu điện ñu trực tiếp kơ mă Sơn. Mă Sơn khŏm tơña mă trực tiếp hiư̆m pă lĕ bruă kơ ngă anai. Anŭn kah, anai mă Sơn ƀu đăng kơ ñu, anai ƀu đăng kơ ñu, anai ƀu đăng kơ Maju, ƀu đăng kơ ñu. Jing hmư̆ răm čut jing. Yua anŭn yơh hmâo hĭ kơ tơlơi hmâo dua hrơi, hmâo tơlơi pơđăng đĭ mơ̆ng trang mạng anŭn, anai tlâo čô ayŏng adơi ñu mơak hĭ. Anŭn kơ mơi ƀuh ră anai dơ̆ng kâo ƀuh mơ̆ng anŭn pô sa dơ̆ng hơčâo dơ̆ng lĕ. Rĭm hrơi năm yơh. Đang pơčut tơdruă, ƀôdah pơhil pô anai, hil pô adih, ƀôdah lĕ tơ anai, lĕ tơ adih, ta ƀuh mơ̆n. Anŭn yơh tơlơi hơdip anŭn tơlơi ngă tơlơi kơt tŭ yua yang ƀôn sang. Tơdah ta yap ta sa čô ơi ra laih, sa čô ama ra laih, anai ta thâo plih. Anŭn yơh tơdah ta ƀu thâo plih ôh, ană ƀiă ta rơngot. Yuan ƀiă dŭng, Jrai ta dŭng pham ta pơkŏn, ta ƀu djơ̆ dŏ čar arăng anai ôh. Ta tơbiă hĭ čar arăng. Ƀôdah ta glĕ lăm čar ta rơngai hiư̆m pă arăng lăng ta. Hơget tŭ yua kơ bruă ta ngă. Anŭn yơh, anai Jrai New Free, mơtă mơtăn kơ abih bang. Ƀu djơ̆ sa pơ Thái anai, lu mơ̆ng anai mơnăp tơ̆ng pơ Mi, wơ̆t pơ anih lăm čar Việt Nam. Mơsĕ mơ̆n. Brơi ta thâo mưn, ayŏng adơi met wa. Tui kơ ră ruai anai, rŏh ta hơčâo Yuan đôč. Rŏh ta ƀu djơ̆ Jrai, ƀu djơ̆ Bahnar, ƀu djơ̆ Êđê, ƀu djơ̆ Trung ôh. Rŏh ta hơčâo Jrai. Samơ̆ abih bang bruă brơi ta thâo. Ta dŏ pơ anai, Yuan pia mục đích gì? Đấu tranh là gì? Nhưng mà đấu tranh pơkơdơ̆ng tơ̆ng ayŏng adơi ih. Ană ayŏng adơi ta mơ̆ ñu hmâo tơlơi phiăn. Ñu hil kơ ta, tăp năng ñu lĕ kơ ta, ñu hmâo tơlơi phiăn bruă ñu. Samơ̆ ta lĕ hiư̆m pă, ta thâo lĕ ñu lĕ kơ ta, hil kơ ta, ƀuah kơ ta. Ta thâo kơ ñu ƀu djơ̆ ñu dŏ pơ Mi, dŏ Việt Nam ôh. Ñu dŏ hăng ta, ƀôn sang ta mơ̆n. Số điện thoại ñu ta hmâo mơ̆n, Facebook ñu ta hmâo mơ̆n. Tơña pơkiăng hĭ ñu. Anŭn kah ñu jing. Anai hiư̆m pă, pơang pơđĭ thâo yua lăm Facebook yua sa pô anai, đăng pô anai, pô adih, đăng pô adih, yua pơhŏk, pơhŏk thâo djă điện thoại ñu pă. Anŭn anai ană Jrai ta mơ̆ng đưm hmâo pơdjai dăng ta pô. Anai yua ta dŏ ƀă hăng tơlơi đaŏ ră ruai, ta dŏ tị nạn. Dŏ wing pơtlê. Hmâo tơlơi rơngai. Ta pơkŏh kơ ta yơh. Djă phao ta pơnah pơdjai kơ ta yơh. Anai hơdră lĕ ngă. Hơdră mơneč cộng sản anai djă hŏk mơ̆ mă tơlơi anai mơ̆ ba anai yơh. Anai lĕ kâo pơtă tơlơi sa. Tơdah ơ ayŏng adơi đa ƀing dŏ pơ Thái anai či ƀu hmư̆ ôh, đa kơ tơlơi mơtă hăng mơthưr kơ arăng trang mạng xã hội anai lĕ. Arăng hmâo sự biện pháp, hơdră mơkăn. Nao pơ sang ñu. Anăm pơmĭn ôh ñu lĕ ôh kâo mơnuih UN lah. Anăm pơmĭn ôh kâo lĕ mơnuih ka ƀu đaŏ UN lah. Anăm pơmĭn ôh kâo lah krăk tìm kiếm lah hmâo. Arăng tui mă bruă abih bang. Yua abih bang bruă ta ngă lĕ ñu, tơlơi pơrơngot kơ mơnuih ayŏng adơi gah. Yua ta lĕ mơnuih arăng yap tị nạn, tơdah ñu mơnuih rơngiao. Ƀu djơ̆ mơnuih tị nạn, mơnuih tlĕ dŏp. Ƀu djơ̆ cộng đồng ôh ñu. Arăng ƀu hmâo tơlơi yap ñu. Anai lĕ ñu lĕ ñu mơnuih tị nạn mơ̆n, mơnuih đấu tranh tôn giáo mơ̆n, đấu tranh nhân quyền mơ̆n, samơ̆ ñu ngă anŭn hiư̆m pă ta ƀuh. Ta có thể lên án lên tiếng kơ ñu. Ta ƀu thâo ôh bruă ñu soh, bruă ñu djơ̆, ta ƀu thâo kơ ñu, samơ̆ arăng brơi arăng kiăng ñu ĕp mơnuih hua djai kơ ñu pô, ƀu djơ̆ pô pơkŏn thâo hua djai kơ ñu. Yuan pia pô bị hại anai. Pô bị oan anai, dua ñu khŏm đối mặt hlăm pĭt. Hrơi anai ƀu thâo kiăng hrơi ki, ki ƀu thâo kiăng hrơi kơdih. Khŏm pơjing hĭ kơ bruă. Anŭn anai ƀôn sang. Yua rĭm čô anih ta dŏ tị nạn cộng đồng ta anai ñu hmâo mơnuih kơsem lăng. Anŭn kah, ih tui bruă hơget ih ngă arăng thâo pơpĕl, anai ƀai jai, ih đĭ mơ̆ng trang mạng xã hội. Ƀu djơ̆ ha čô mơ̆ng cộng đồng mơ̆ng ta Thái đĕ thâo. Tar ƀar lŏn ala thâo. Yua dah mơnuih ñu yap toàn cầu anŭn yơh. Ta ngă mơsĕ anŭn yơh. Pơ ƀu djơ̆ ung mô̆ đang anai mơ̆n. Pơhal yơh, pơhil ayŏng adơi đang anai mơ̆n. Keh koh rup anai đang anai mơ̆n. Hơget tŭ yua kơ ta. Ta hmâo pran jua. Ta thâo pơhiăp, ta rơgơi, kơ tlô ta lĕ. Ta mă bĕ tơlơi soh Yuan đŭng bĕ. Ta ngă ƀĕ hră ta mơit bĕ kơ UN. Mơit yơh pơ quốc hội Mỹ dih. Anŭn kơ ta rơgơi kơ. Anai rơgơi anŭn ƀă ngă sâo ƀu thâo kĕ ta mơnŭ tlĕ kĕ mơnŭ plơi. Hiư̆m pă. Bơni ƀing mơ̆ng mơ̆ng dua, anŭn ƀôn sang, bơni anai kơ Jrai New Free, ta tơnăn. Mơ̆ng mơnit mông tơ̆ng mơ̆ng đŭng đĭ kơ tơlơi tlĕ anai. Bơni ta ƀă lala.